Anwa ur neḥmil Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem, ad yesgunfu di talwit. Lwennas Izem Aɣilas. Yiwen yecnan ɣef umezruy, yiwen yecnan ɣef udles, yiwen yewten ɣef izerfan n umdan, yiwen yewten ɣef tutlayt. Yiwen isebblen tarwiḥt-is f annect-agi irkelli, ad s-irzeq Rebbi lǧennet, ncallah. Dda Larbi, mebla ccek tḥemmleḍ Lwennas. Ḥemmleɣ-t aṭas, mačči cwiṭ. Ḥemmleɣ-t axir n wiyaḍ yakk. Axir n wiyaḍ irkelli. Yuklal ad d-nemmeslay fell-as. Ufiɣ belli d argaz fini. Voilà. Win yefkan idmaren-is ɣef tmurt-is, ɣef tutlayt-is, labud ad yili d argaz, d argaz kan. Ihi, bla ccek, turiḍ fell-as, tessefraḍ fell-as. Ssefraɣ fell-as kra isefra kan akkenni, ur nestufa ara, la belli moyen ttxaṣṣant. Ttaliɣ s adrar nekkini, ttawiɣ takerniṣt-inu, ad ddmeɣ astilu, ad qqimeɣ deg uberḍiruc dinna, ttwaliɣ, qqimeɣ nekk d Rebbi. Meqqar xersum terriḍ-as tajmilt, ya lukan tamecṭuḥt. Normal, ah ouais. Ihi, tzemreḍ ihi ad aɣ-d-tawiḍ asefru-agi. Atan ihi, tajmilt i Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Atan ihi ad yili di lxaṭer-nwen, di lxaṭer-nkent, ad ak-t-id-ak-iɣ-d. Tanemmirt. Akken nniɣ-as d awezɣi ad ttuɣ ass-n. Lexbar i d-yeffɣen d win ur nessefraḥ ara. Ɣef tmurt-is d leḥzen, Leqbayel akk cewwlen, teḥzen ula d lehwa, ziɣ d Maɛtub i hedren, nɣan-t yimcumen widak ur neswi ara. D awezɣi ad ttuɣ ass-n, isalli d-yeffɣen d win ur nessefraḥ ara. Ɣef tmurt-is d leḥzen, Leqbayel akk cewwlen, teḥzen ula d lehwa, ziɣ d Maɛtub i hedren, nɣan-t yimcumen widak ur neswi ara. D amdan-nni yettnaḍaḥen ɣef wayen icebḥen, iḍes ur yeggan ara. Yessefl-aɣ-d ayen imeḍlen, yemla-t i medden, izreɛ-it yal tama, ṣṣut-is yettbeɛziqen, ḥemmlen-t akk medden, isem-is mechur i Tmazɣa. Ur iḥemmel ad yessexzen, ayen akk t-iqerḥen yeqqar-it-id ɣef yiles-is. Ihedder ur yugad yiwen, yelha-d imcumen, widak yeččan tamurt-is, yettmenni ad d-iḥḍer wass-n, kullec ad ibeggen, yal yiwen ad d-ifk leḥsab-is. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Dda Larbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka ihi, ṣṣut n Maɛtub mazal-it ad yebbeɛzeq, xas akka yemmut, lḥerma-s ur tɣab ara, ccna-s ur iɣab ara, isem-is ur iɣab ara, ncallah. Tanemmirt-ik.